ukuthi somebody loyi a nga hlanganaka na swiyimo. Halleluya. In the Bible ku na n'wanuna un'wana wa ku tshembeka swinene. Halleluya. There is a man in the Bible loyi a tshembekile mahlweni ka Xikwembu. Halleluya. Loyi a nga hlangana na xiyimo as a vula a ku, no matter what, loko hambi no hlangana na swiyimo, I will worship God. Halleluya. A hi nge hlayi, a hi nge yi hlayi. Halleluya. 8 Daniel chapter 6, hi sungula ka verse 6. Halleluya. Hinkwenu hi ta ya yi hlaya emakaya ka hina. Halleluya. Xana rito leri ri vulavula na hi loko hi ku hi vulavula hi ku dzunisa, hi vulavula hi yini xana? Halleluya. When we talk about worship, hi vulavula hi yini? Loko hi vulavula hi ku dzunisa, a hi vulavuli hi vuhina, but we talk about communicating with the heavens. Hallelujah. Daniel a ri n'wanuna wa ku tshembeka swinene, and then va tihosi ti vulavula ku ha Daniel, we have to put a law leyi nga ta endla ku Daniel a hlambanya Xikwembu xa yena, a ku, God, a na ha xi lavi Xikwembu xa mina. A vula. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We are going to worship our Father. Hallelujah. Rito ra Xikwembu ri vulavula leswaku Daniyele u ye a ya khongela kanharhu hi siku. The spies leswi a hlangana na swona, the spies leswi nawu a wu vekiwile, hambileswi nawu a wu vekiwile, Daniel a vula ku, ndzi ya dzunisa Xikwembu. Halleluya. I want to talk to somebody na ku vulavula na munhu un'wana loyi a vulaka leswaku, Xikwembu, ndzi le ka xiyimo, Xikwembu, a ndzi nge swi koti ku ku dzunisa because I'm in the situation. How can I worship you, God? Ndzi ta ku dzunisa njhani, Xikwembu, ndzi ri ka mihloti leyi? Halleluya. Ni lava ku vulavula ku Daniyele u ya a ya khongela kanharhu. Loko xiyimo xi ri kona, hi fanele hi ya increase the way we worship God. The more situation ti ta evuton'wini bya hina, i the more we have to worship God. Hallelujah. Remember, we are not worshiping somebody, kumbexana a hi dzunisi un'wani wa la misaveni, kumbexana a hi dzunisi hosi ya la misaveni, but we are talking about God. We are talking about the Father. We are talking about the Creator. We are talking about who created us. Hallelujah. Some of us, we say that I cannot worship God because I'm in the situation. Ku na swiyimo swin'wana leswi hi endlaka leswaku hi kota ku tshunela emahlweni ka Xikwembu. Hallelujah. The more we get into the situation, the more you have to worship God. Hallelujah. Hi ya ku dzuniseni ka Xikwembu. Hallelujah. We are going to worship God. Hallelujah. We are going to worship our Creator. Hallelujah. Daniel a ku, hambi ndzi ri ka swiyimo, hambileswi va nga ri nawu wu nga kona leswaku ku fanele ku nga dzunisiwi Xikwembu, kambe mina I will worship the God that I know. Hallelujah. Today we have pastors, today we have worshippers, but a va tivi leswi va swi endlaka. They don't know what they, a va tivi lexi va nga xi, a va tivi Xikwembu lexi va xi khongelaka. Hallelujah. Loko hi ri Vakreste, we have to know who we are worshiping. We have to know that the God that we are serving, u fanele u va u ri na xivindzi eka Xikwembu lexi u xi khongelaka. You have to stand hambi u hlangana na xiyimo. You have to stand and say, God, the God I know, Xikwembu lexi ni xi tiva, ni xi khongelaka, na xi tiva. Hambi ni ri ka xiyimo, hambi ni hlangana na mintlhontlho, hambi ni hlangana na lexi xi ni tikelaka, but the God I know, ni tiva Xikwembu lexi ndzi xi khongelaka. Hallelujah. Today we need pastors, we need worshippers lava fanaka na Daniel and say, even though the king, hosi yi nga mufumi leyi fumaka misava hinkwayo, but I know the one I worship. Hallelujah. Not the Christians, those loko va hlangana na swiyimo va sungula ku baleka vukoneni bya Xikwembu, va sungula ku tsutsuma, va say, how God, we are running away now. Xikwembu, ya baleka hi mhaka ku you don't know the God that you serve. You don't know the King that you serve. We serve the mighty God. We serve the King of Kings. We serve the Lion. We serve Abraham. We serve the Lion of Judah. Hallelujah. So when you in situation, loko hi hlangana na xiyimo, xiyimo xin'wana i xa ku hi tshuneta mahlweni ka Xikwembu, a hi xa ku hi herisa. We have to know the God that we worship. Do you know the God that you worship? Do you know your God? Loko mhani va ri ku va kha va chumayela nampundzu laha, va ti ndzi u fanele u tiva Xikwembu xa wena. Hallelujah. So the one we are worshiping, loyi hi n'wi. Xikwembu. Ku na Vakreste va ku tala, we are here, we worship God, but yet we rejected God. Ku na Vakreste va ku tala, we khoma tibibele, hi ta kerekeni, but we rejected God because of our behavior. We rejected God because of the way we talk, the way we dress. Hi rejected Xikwembu. Daniel a ku, "I will never reject my God. Ni nge pfuki ni xi rejectile Xikwembu xa mehe. I know the King, ni tiva loyi ndzi n'wi khongelaka." Why namuntlha u ya tin'angeni? Why namuntlha hi ya ka va tisangoma? Because we don't know the Lion. Hi ndlela yin'wana u vula ku, "We Xikwembu, a wu nge swi koti xiyimo lexi, ni lava ku ya ku pfuna." The God that we serve is the God of jealousy. The God that we serve is the God of life. Loko a ku, "Hi mina I am that I am," u vula leswaku a nga ringanisiwi na nchumu. Halleluya. U byele Muxe, Muxe a ku, "We Muxe, u complaina hi swilo switsongo. U ri ya ka Vaisrayele, ta va byela leswaku hi mina mani, I am that I am." Loko a ku, "I am that I am," which means a nga hlanganisiwi na munhu, a nga hlanganisiwi na tingani na tin'anga kumbexana swin'wana, because He is God. We have to worship God despite our situation. We have to worship God hambi hi hlangana na mintlhontlho ya njhani. We have to worship God because lexi hi nga endleriwa xona i ku dzunisa Xikwembu. No matter I am a worshipper, no matter I am a bishop, no matter ni mufundhisi kumbexani I am a prophet, but we have one purpose only, to worship the Father. Hallelujah. Do you know the God that you are worshiping? Do you know the one that is standing? U tiva loyi u fambaka na yena na? Or a wu n'wi rejectile already? Kumbexani, ah, you say, "God, leswi a wu nge swi koti leswi." Do you know the one that you are serving now? Do you know the God that you are worshiping? Do you know the Lion that you are worshiping? Do you know the King that you are worshiping? Do you know the Father that you are worshiping? Hallelujah. Loko swi ta ka ku dzunisa, the angels in heaven, masiku hinkwawo they say, "You are holy, God. You are holy, our King. You are holy, our Father. You are holy, the Lion of Judah. You are holy, the Alpha and Omega." But when it comes to us, we have to, hi fanele hi komberiwa ku dzunisa Xikwembu. This is your God. This is your God, the one you trust, the one you say that loyi i Xikwembu xa. This is your God. I want to join the angels. I want to join the cherubims. When you worship, they say, "God, you are holy. You are holy. You are holy. You are holy, Lord. You are holy, Lord. You are holy."